الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهايات، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات، صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا ورزقنا وأولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. وروي, halaman 72. عن حاتم الأصم أنه سئل عن صلاته. Diriwayatkan daripada Imam Hatim Al-Asam, ini seorang wali Allah lah. أنه سئل عن صلاته, sidin pernah ditanya tentang kaya apa keadaan sembahyang sidin. فقال, ujar sidin, mun aku kaya ini nah, jar sidin. إذا حانت, حانت tu boleh jua dibaca جاءت lah, jadi boleh itu حانت atau جاءت, artinya sama. Jika tiba الصلاة, sembahyang. Jika tiba waktu sembahyang, أسبغت, أسبغ يسبغ, أسبغت الوضوء, aku sempurnakan wudu. ثم أقوم إلى الصلاة, kemudian aku berdiri untuk mengerjakan sembahyang. Nah, jadi imbah tuntung baudu, baudunya sempurna, lalu aku berdiri mengerjakan sembahyang. وأجعل الكعبة, dan kuandak dengan perasaan yang mantap akan Ka'bah nintu, artinya parasaku kujadikan Ka'bah nintu andaknya بين حاجبي, di antara dua alis mataku. Artinya nang kaya melihat tuh. Supaya napa? Supaya khusyuk. Jadi kaya di hadapan Ka'bah nitu. Jadi diandak kaya di hadapan alis mata, di hadapan kaya melihat mencungkung tuh nah. Parasa sidin. Imbah nintu pulang والصراط, dan kujadikan sirat, sirat yang titian sirat mustaqim tuh, itu seperti تحت قدمي, di bawah betisku. Jadi waktu sembahyang tuh aku berdiri seakan-akan berdiri di bawah sirat itu. والجنة, dan kuandak jua surga dalam pangarasaku, عن يميني, di sebelah kananku. والنار, dan naraka pun kuandak jua dalam perasaanku, عن شمالي, di sebelah kiriku. Nah, وملك الموت, tu masih atap barataan dah, وأجعل ملك الموت gitu asalnya. Dan kujadikan malaikat maut, si Uzrail nih, ورائي, di belakangku. Perasaanku si Uzrail di belakang. وأظنها, dan aku menyangka, menyangka dengan perasaan yang yakin, ها, akan sembahyang yang kukerjakan ini, آخر صلاتي, akhir sembahyangku. Artinya kada parasa panjang lagi umur sembahyang ini nih. Sembahyang ni akhir sembahyangku, parasa sidin. Jadi sidin bahimat menyempurnakan, bersungguh-sungguh menyempurnakan, karena parasa sidin inilah terakhir sembahyangku. Sebab di belakang malaikat maut nih. ثم أقوم, kemudian aku pun berdiri mengerjakan sembahyang, أقوم, dalam keadaan hati بين الرجاء والخوف, antara harap lawan Allah akan rahmatnya, والخوف, dan perasaan takut akan kekuasaannya. Sebab Allah tu bila bakuasa kada kawa ditikung-tikung, ya kalo, apa jar sidin. Jadi perasaan harap dan takut itu ada di hati waktu berdiri menghadap Allah. وأكبر تكبيرا بتحقيق. Dan aku pun bertakbir, takbiratul ihram pertama nih, بتحقيق, dengan mantap. Artinya dengan tahakkuk. Arti tahakkuk itu nyata bahwa yang dilihat ini adalah seluruhnya kesempurnaan Allah, kebaikan Allah. Nah, jadi waktu yang Allahu Akbar, jelas aku pun ruku, rukuan akan sebagai ruku بتواضع, yang di situ mengandung ketawaduan hati. Jadi waktu ruku tuh sidin sebenarnya mentawadukan hati sidin, melihat bahwa sebenarnya nang kaya saurang ini, aku ini sidin kadada banilai di hadapan Allah, kadada beisi kelebihan, maka aku ruku. Jadi waktu ruku itu simbol bahwa kita kadada beisi kelebihan di hadapan Allah. وأسجد سجودا بتخشع, dan aku pun bersujud dengan satu sujud yang dalam sembahyang nih, bitakhassyu'in, dengan hati yang rendah. Nah, hati-hati rendah tu kadada lalu-lalu melihat di diri ada bisi kelebihan, seluruhnya milik Allah. Itu maksud sujud. Jadi waktu sujud tu tenggelam seluruhnya keakuan kita. Yang ada hanya seluruhnya milik Allah. Ada ya akunya ada, cuma aku yang dimiliki oleh Allah. Itu maksudnya. Jangan dipadahkan aku nih ya Allah, luput. Aku yang dimiliki oleh Allah. Wa aq'udu, dan aku pun duduk, alal warakil aisar, di atas burit yang kiri. Wa ufarrisu zahra, itu panjang lah, cuma maksudnya ni duduk tasahud awal lah. Wa aq'udu alal warakil aisar, dan aku duduk di bawah, apa, sebelah burit yang kiri tadi. Wa ufrisyu zahra qadamiha, dan aku bentangkan balakang batisku yang kiri tadi, artinya diduduki, ya kalo. Wa ansubu al qadamal yumna, dan aku dirikakan, diriakan, aku cugatakan, bahasa Banjarnya, aku diriakan akan ka batis atau telapak batisku yang kanan, alal ibham, nah, di atas ibu jari, ya kalo. Jadi batis kanan kan cugat kok didiriakan di atas ibu jari, ibu jari kan batungkat nang kaya ini lah, nah, nah, itu. Jadi duduknya itu duduk tasyahud awal ja kita. Duduknya bujur-bujur melaksanakan kaya apa cara-cara duduk tasyahud awal. Nya kan boleh aja pang duduk kada tasyahud awal, duduknya asal duduk aja boleh aja sebenarnya. Cuma yang paling afdal tuh duduk-duduk yang kaya kita biasa nih tuh. Nah, wa atba'uha, dan aku pun maandak di hati waktu aku mengerjakan sembahyang ini keseluruhan, bil ikhlas, dengan ikhlas. Nah, itu maksud wa atba'uha itu handap bacaannya, panjang artinya. Summa, kemudian imbah ku pasang ikhlas, artinya gawian tu bujur sudah sesuai fikih, pasang ikhlas. Hah, atba'uha bil ikhlas, ikhlas yang mana yang pelajaran kita? Nah, imbah nintu, summa, kemudian, la adri, aku pun kada lagi bapikir, kada tahu. Aqubilat, apakah diterima, minni, tertinggal a-nya tu lah, atau apakah qubilat, diterima sembahyang ini, minni, dariku, am la, atau tidak diterima. Jadi walaupun sudah menyempurnakan, tetap sidin menyangka kada wani pasti apakah diterima atau kada. Nah, itu aja sidin keadaan aku sembahyang, ujar Imam Hatimul Asam, nang kaya itu aku sembahyang. Jadi parasaan rasa bejajak di bawah titian siratal mustaqim, ya kalo. Artinya mun tacabur tu nang apa, ya kalo. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Hadang dulu lah. Tu jam tu kelajuan kah? Dasarnya kah? Laju jua lih. Sama aja lah. Berarti maghrib kita belandung lah. Kada apa-apa ya kalau kue. Mun laju jam, laju jua kita baca kitabnya. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas ngaran sidin. Rak'atani, dua rakaat. Muqtasidatani, yang ikhlas, fi tafakkurin, di dalam sembahyang tersebut. Nah, jadi sembahyangnya dua rakaat tapi ikhlas. Bahasa kata-katanya muqtasidatani fi tafakkurin. Artinya tujuannya di dalam tafakur menyampaikan semata-mata hanya untuk Allah sembahyang nintu. Nah, itu secara kata. Tetapi maksudnya ikhlas tadi. Jadi dua rakaat tapi mengerjakannya ikhlas, khairun, lebih baik. Nah, lebih baik dua rakaat tapi ikhlas, lebih baik dari min qiyami lailatin, daripada samalaman sembahyang. Wal qalbu sahin, sedangkan keadaan hatinya sahin, lupa. Kada ingat, maksud kada ingat ni kada memasang ikhlas di dalam hati. Nah, kenapa kada memasang? Sahin di sini lupanya bukan gaflah, memang kada tahu di ikhlas. Kada belajar ikhlas, lalu sahin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, jar Nabi bersabda, ya'ti fi akhiriz zaman nasun. Kaina banyak jar sidin di akhir zaman tu banyak manusia, nasun, manusia. Isim nakirah berarti merata. Nasun tuh artinya banyak. Min ummati, termasuk umatku jua pang jar Nabi. Ya'tuna al masajida, mereka datang ke masjid, berbundung-bundung, berami-rami datang ke masjid. Fayaq'uduna fiha, duduk di dalam masjid, halqan, berumut, bebaris, besusun, Bang halakam tu baputar aja kita. Nah, dudukan bahadap model kaya musti tu pang. Basurban, baapa segala macam, bagamis masuk ke masigit. Batapih. Kaya urang, kaya model kaya Wali Songo jua. Nggih. Tatapi dzikruhum ad-dunya, pamandiran mereka urusan dunia sakalinya. Yang dipandir tampatnya nah di masigit. Yang dipandir urusan dunia. Wa qulubuhum hubbud dunya, dan hati, di dalam hati mereka hubbud dunya, ada perasaan cinta dunia. Tu qulubuhum tertinggal lah dibacanya qulubuhum di situ. Dzikruhum dunya wa qulubuhum hubbud dunya. Tertinggal qulubuhumnya lah. Nah. Jadi pamandiran urusan dunia karena di hati ini mencintai lawan dunia. Jadi awak haja di masigit. Yang dipandir urusan apa yang dicintai di hati, yaitu dunia tadi. Nah, itu Nabi sudah memadahi nang kaya itu pacang terjadi, apakah sudah terjadi? Wallahu a'lam, ya kalo. Maka jar Nabi, mun nyawa kena melihat nang kaya itu, la tujalisuhum, kada usah umpat bagerumbung di situ. Kada usah umpatan. Tasarah aja urang mandahkan kita kuper kah. Kuper tu artinya kurang pergaulan kah, tasarah aja. Falaisa lillahi bihim hajatun, maka tidak ada bagi Allah urusan dengan mereka itu. Jar Allah Ta'ala, aku haja kada maurus buhannya, kada kugaduhi, kenapa nyawa umpat berumbung di situ? Nah, itu tuh maksudnya. Wa anil Hasan anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, Nabi bersabda, dari Imam Hasan nih. Ujar Nabi, "Ala ukhbirukum bi aswa'in nas sariqatan." Ala ukhbirukum bi aswa'in nas, bi aswa'in nasi sariqatan. Handakkah nyawa kuhabarakan dengan sejahat-jahat manusia pintangan gawiannya sebagai pencuri? Paling jahat pencuri di kalangan manusia ini nah, handaknya nyawa tahu siapa mereka? Qalu, ujar para sahabat, "Man huwa ya Rasulullah?" Siapa mereka itu? Qala, ujar Rasulullah, "Alladzina, alladzi, orang yang yasriqu, mancuntan atau mencuri, min salatihi, waktu sembahyangnya." Waktu sembahyang makanya jadi pencuri. Qalu, ujar para sahabat ni, "Wa kaifa yasriqu min salatihi?" Kayapa jadi maling waktu sembahyang? Kayapa caranya jadi maling waktu sembahyang? Qala, jar Nabi, la yutimmu, urang nintu la yutimmu, kada menyempurnaakan ruku'aha, ruku'nya. Ruku'nya kada batumakninah, kada bujur-bujur sampurna ruku'nya, asal ruku' haja. Wala sujudaha, kada jua menyempurnakan sujudnya, asal sujud haja. Bebia tagatuk, langsung bepuat pulang. Nya handak lakas pang. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu maling ngarannya. Mancuntan, tumakninah dicuntannya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda pulang, "Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yaumal qiyamah." Awal pamulaan. Awal ya pamulaan. Paling pamulaan ma ibadah. Yuhasabu bihi, yang dihisab dengan ibadah tersebut oleh hamba, apa, akan hamba, yaumal qiyamah, pada hari kiamat, as-salatu, adalah sembahyang lima waktu lah. Nah, jadi pamulaan dihisab kena adalah sembahyang lima waktu. Fa in kana, apabila seseorang qad atammaha, sudah menyempurnakan salat lima waktu, disempurnakannya bujur syarat sahnya, rukunnya, khusyuknya, termasuk jua di situ disempurnakannya, bujur-bujur menyempurnakan sembahyang lima waktu, hasilnya hawwanallahu alaihi al-hisaba. Allah mudahkan atas orang tersebut akan hisab kena di hari kiamat. Nah, jadi handak supaya kita dihisab mudah, nyaman mana kuncinya? Lima waktu diperhatiakan, dibujur-bujur dijaga, detil-detil gayanya, rakaatnya, bacaannya, gerakannya, hatinya, napa yang diingatakan, adab-adabnya. Nah, itu kan sudah ada loh kok. Nah, kena ada bukunya keluar ya kalau. Ada lah bukunya, belum lagi lah. Adab-adabnya. Nah, kaina nggih. Dalam kitab Syairus Salikin ya kalau. Nah, itu supaya kita dimudahkan akan hisab oleh Allah Ta'ala. Wa in kana qad intaqasa minha syai'a, apabila in kana qad intaqasa minha syai'a, apabila sembahyang lima waktu yang dikerjakan seorang hamba tadi ada kurang, minha, dari sembahyang, syai'a, ada kekurangan, pintangan manakah? Pintangan ruku'nya kah kurang? Pintangan bacaannya kah kurang? Nah, tapi urang ni handak menyempurnakan sudah, tapi ada kekurangannya. Maka qala ta'ala, Allah pun berfirman li malaikatihi, kepada malaikatnya kena waktu yang di cek and recheck nih. Di akhirat kena, jar Allah Ta'ala, "Hal li abdi min tatawwu'in." Oh malaikat, adakah bagi hambaku ini, inya pernah menggawi sembahyang qabliyah ba'diyahnya? Min tatawwu'in tu qabliyah ba'diyah. Inya ni sembahyang subuh kurang nah. Setelah dicek, inrecek kurang. Nah, adakah inya menggawi qabliyah semalam? Lihati pang catatannya. Amun ada, fatutimmu al-faridhata minhu. Maka kalian sempurnakan yang fardu subuh yang wajib ini, minhu, diambil dari yang sembahyang qabliyah ba'diyah tadi. Nah, itu gunanya qabliyah ba'diyah. Bila urang behitung, behitung, behitung ternyata kurang, ada qabliyah ba'diyah yang menambal aja kita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ma utiya abdun ata'an khairan min ayyudzana lahu fi rak'ataini yusallihima." Nah, cepat banar tuh dah. Ma utiya abdun, tidaklah diberikan seorang hamba, ata'an khairan, akan kebaikan yang sangat baik, pemberian yang sangat paling bagus, yang paling baik, min ayyudzana lahu, yang melebihi dari bahwa dia diizini oleh Allah, fi rak'ataini, kawa manggawi dua rakaat, yusallihima, yang dia sempurnakan menggawinya. Jadi kaini bahasa Banjarnya, pemberian Allah kepada hambanya yang paling luar biasa baik adalah sembahyang dua rakaat yang dikerjakannya tapi sempurna. Ada ikhlas, syarat sahnya pas, rukunnya pas, ikhlasnya ada dipasang. Dua rakaat itu pemberian Allah yang paling baik kepada si hamba tadi. Alahan pada kesugihan yang di dunia ini. Nah, itu ujar Nabi madahi gini, yang paling baik Allah berikan kepada seseorang adalah inya kawa menggawi sembahyang dua rakaat, tapi kawa bujur gawiannya dan ikhlas waktu menggawi. Wa kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, idza arada, ujar Umar nih, idza arada, apabila arada al-qiyama ila salat. Jadi Sidina Umar nini, sidin bahari waktu sidin masih hidup nih, apabila sidin menghendaki qiyam ila salat, handak berdiri sembahyang, belum sembahyang lagi nih, hanyar handak ja hanyar, tarta'iddu faraisuhu, manggatar tubuh sidin. Kita aja sudah tuh. Manggatar tubuh Sidina Umar yang jagau nih, manggatar. Handak bila sembahyang manggatar sidin. Nah, karena cagar berhadapan lawan Allah pang ini. Wa tastakku asnanuhu, dan gamaratakan gigi-gigi sidin. Kan gigi itu batamu lawan gigi bahangkup ya, kalau apa tuh babunyi gitu nah. Kayak apa bunyinya? Bunyiakan pang pian, kayak apa bunyinya? Gigi lawan gigi bahangkup nah. Gamaratakan ngarannya. Nah, ini tuh. Tastakku asnanuhu. Faqila lahu bidzalika, lalu batakun yang melihat nih nih. Kenapa pian nang kaya itu? Sampai yang gigi lawan gigi aja pina gemaratak-gemaratakan, awak pina manggitir. Qala, ujar Sidina Umar, hana ai jaa. Dekat sudah atau tiba sudah waktu adail amanah, waktu menunaikan amanah. Nah, wa qadail faridah, dan untuk menunaikan kefarduan. Jar sidin, telah tiba waktu untuk melaksanakan amanah, yaitu menunaikan kefarduan. Wala adri, sedangkan aku, jar sidin, wala adri, kada tahu, kaifa uaddiha, kayapa sebujur-bujur menunaikannya tuh kayapa, kada tahu aku, jar sidin. Apakah diterima atau kada? Nah, Sidina Umar sudah, artinya orang-orang bahari itu luar biasa ikhtiarnya, tapi memandang akan kekurangan dirinya. Padahal kan sempurna sudah nih, Nabi langsung melajari, tetap sidin memandang kekurangan diri sendiri, kada agak tuh lawan kelebihan. Wa hukiya an Khalaf bin Ayyub annahu kana qaiman fi salat. Khalaf bin Ayyub nih sidin sembahyang berdiri. Faladaghahu zunbur, sakalinya manyangat lawan sidin ulih zunbur, zunbur itu tabuan. Kakanya ulih wanyi. Nah, fasala minhu damu, maka mengalirlah dari badan sidin damu, darah. Dapat sangatan tadi mana berdarah, mengalir darah. Wa huwa la yash'ur, la yash'uru, sidin kada marasa darah keluar. Padahal tabuan. Hatta kharaja Ibnu Sa'id, lalu Ibnu Sa'id ini keluar melihat kawan sidin sembahyang, aja sidin kenapa badarahan itu. Lalu imbah tuntung sidin sembahyang, masih badarahan, kada marasa masih tu. Fa'alamahu bidzalik, lalu Ibnu Sa'id mamadahakan lawan Khalaf bidzalika, bahwa sidin badarah. Jar sidin, pian tu nah badarah pipi, kada tahu kah? Badiamnya sidin. Faghasala saubahu, lalu sidin basuh baju sidin, kan titik ke baju nih. Faqila lahu, lalu ditanya apa, dipadahakan urang sidin, yaldaghuka zumbur, ujar urang nih, pian dipatuk ulih tabuan. Maka yasilu minka damu, mengalirlah dari pian darah, walam tasy'ur bihi, pian kada marasa kah? Ujar yang orang hadir melihat di situ tuh. Faqala, ujar si yang ampun diri ini, si Khalaf bin Ayub, ayasy'uru. A tu apakah? Ayasy'uru bimisli hadza man yakunu waqifan baina yadayil malikil jabbar. Ayasy'uru, apakah merasa seseorang, bimisli hadza, nang kaya aku ini, man yakunu, waktu aku berada, waqifan, berhenti atau berada, baina yadayil malikil jabbar, di hadapan Allah pemilik alam semesta dan Al-Jabbar yang maha perkasa. Jar sidin, aku ni berada di hadapan Allah, kada merasa apa-apa ai, kada tahu. Hah? Imbah nintu pulang jar sidin, wa malakul maut ala qafahu. Sedangkan malakal maut parasaku ada di pangguluku. Parasaku jar sidin ada di pangguluku, asa taganal rasa nintu, bari takutan pada yang tabuan. Han, qafahu tu panggulu, nah, telangkuk tu panggulu nih. Nah, wan naru an syimalih, dan perasaanku neraka sebelah kiriku ada pina habang mahabang. Was siratul mustaqim tahta qadamayya, tahta qadamaihi. Dan sirat mustaqim di bawah napa? Di bawah dua tapak batis. Jadi sidin maulah seseorang tu merasa sakit di pipi, dipatuk oleh yang tabuan tadi, sedangkan inya parasanya berada di hadapan Allah, imbah tu pulang malakal maut di panggulu baandakan, siratal mustaqim di bawah batisnya. Nah, kaya itu. Wa waqa'at al-aqilatu fi yadi Amrin ibni Dzarrin. Terjadi aqilah tu penyakit, penyakit yang parah lah di tangan Amr bin Dzar. Wa kana jalilan fi zuhdi wal ibadah. Sidin itu luar biasa hebat di dalam sifat zuhud dan baibadah. Faqala lahu al-atibba, ujar bubuhan dokter yang di kampung sidin, kan sidin berpenyakit tangan nih, tapi tetap orangnya baibadah cangkal. Ujar bubuhan dokter, la budda min qat'i hadzihil yad. Pian kada kawa kada, harus tatak tangan pian tu, amputasi, mun kada kena makin bertambah babangat. Nah, pandarannya penyakit kancing manis kah sakulah, apakah ya kalo. Jadi ujar bubuhan atibba, bubuhan dokter nih, la budda min qat'i hadzihil yad. Pian mau kada mau tatak tangan pian. Faqala, ujar sidin, iqta'uha, tatak ha, kada papa ai. Faqalu, ujar bubuhan dokter, la naqdiru ala qat'iha, kami kada sanggup menatak nintu. Illa an nashuddaka bil hibal, kecuali kami jeret pian lawan tali supaya pian jangan begarak-garak kena. Masalahnya ini urusan tatak menatak ini ngalih. Tatak sedikit, mun pian begarak ngalih am. Faqala, jar sidin, la, kada usah dijeret aku. Walakin idza syara'tu fi salat, aku sembahyang dulu. Bila sudah aku takbir Allahu Akbar, tatak ja, jar sidin. Nah, faqta'uha hinaidin. Maka bila sudah aku bertakbir Allahu Akbar, faqta'uha hinaidin, tatak ha. Falamma dakhala fi salat, manakala sidin sudah masuk dalam sembahyang, quti'at, ditatak oleh dokter tangan sidin. Walam yash'ur bidzalik, sidin kada merasa apa-apa. Nah, ini urang wali. Nah, kita yang wala ini pang. Wala, wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, ya. Asal jangan lamnya batasydid, wala, itu kita ada hakun, wala tu, wala, bila, wala berpaling dari Allah. Kalau wala, nah, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, sabuting haja nah. Nang perlu ingat ya kalau. Jadi kita yang wala haula ini melihat nang kaini sejauh banar ya kalau. Cuma semalam dipadahakan mun handak diterima berjamaah. Tapi kita kada selamanya kawa berjamaah ya kalau. Nah, bila kita saurangan, tapi ini berlaku untuk berjamaah jua. Supaya ibadah kita ini dimaklumi oleh Tuhan, mau jadi terima atau walaupun kada tapi khusyuk banar dalam sembahyang. Maka langkah-langkah pertama sebelum takbiratul ihram ini supaya ibadah sembahyang kita yang kita kerjakan ini diterima oleh Tuhan walaupun kada tapi khusyuk banar. Artinya mahayabang jua hati tuh, dahanu mahayabang, dahanu kaya itu pang ngaran kita wala. Nah, lalu caranya sebelum takbiratul ihram, beristighfar dulu lawan Allah Ta'ala. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Minta ampun lawan Tuhan. Dosa yang apa? Dosa yang mana? Dosa yang dahulu yang kita gawi sebelum kita sembahyang, minta ampun kita. Dan dosa yang kaina Tuhan yang dalam sembahyang ni nah. Ulun sudah bapadah lawan pian badahulu, nyata banyak salah ulun sembahyang ni. Ulun minta ampun badahulu. Jadi dosa yang tadi, yang waktu yang ulun belum sembahyang tadi ulun minta ampun, dosa yang cagar tagawi di dalam sembahyang ini pun ulun minta ampun. Nah, ucapannya astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah di hati nang kaya tadi. Tapakurnya tuh. Nah, imbah tuntung nintu kita disuruh baikhtiar oleh Nabi membaca qul a'udzu birabbin nas, surah An-Nas sampai tuntung. Sakatuntungnya supaya ditulungi oleh Allah kawa khusyuk. Nah, imbah nintu hanyar badoa. Doa supaya kita dan juriat kita dijadikan Allah tarmasuk hamba-hamba Allah yang mendirikan sembahyang. Nah, kayapa doanya? Bahasa Indonesia gin, "Ya Allah, jadikan ulun dan juriat ulun orang yang mendirikan sembahyang." Kalau bahasa Arabnya, "Waj'alni wa min dzurriyyati," min apa, apa bacanya? Yang siapa yang hafal? Hah? Allahumma ja'alni muqimas salah wa min dzurriyyati. Han, hafal Rizky ya kalo. Allahumma ja'alni muqimas salah wa min dzurriyyati. Ya Allah, jadiakan ulun orang yang mendirikan sembahyang, bukan hanya sekadar mengerjakan salah, wa min dzurriyyati. Kalau kada bisa bahasa itu, bahasa kita aja. Ya Allah, ulun dan juriat ulun jadiakan orang yang mendirikan sembahyang. Karena wahini banyak banar yang sembahyang tu ditinggalakan. Karena ujar Imam Ghazali yang paling ringan tu adalah kada sembahyang. Paling ringan banar. Nah, imbah tuntung nintu hanyar usolli. Ya kalo kita bausalli, Imam Syafi'i. Nah, itu, nah kaina gawi sembahyang. Imbah tuntung sembahyang salam, ada salam ya lah. Imbah tuntung salam jangan kada ingat baistighfar pulang. Jadi imbah assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Apa yang pamulaan diucapakan? Minta ampun pulang lawan Tuhan. Ya Allah, ulun mandua kali nah tadi ulun sudah pang tadi minta ampun. Ini manahapi pulang lawan pian. Tadi banyak banar salahnya, banyak kada khusyuknya. Ampuni ulun Tuhan ai. Nah, jadi mun mangaku salah, Tuhan mau memaklumi. Jar Allah Ta'ala, urang ini luar biasa. Nah, paham ai pian lah? Maka insya Allah mun kaya ini adab kita laksanakan, Allah menerima walaupun sembahyang kita tu banyak kekurangannya. Wallahu a'lam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.